بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku sa ludep a inged sa Bangsamoro endu sa liu, taman den kanu entayn i kauma nu nia a live tanu atawa ka pembibitiala tanu. Insha Allahu Ta'ala na ya paganay lun na sukur tanu sa Allahu Ta'ala sa kanu manga limu nin sa lekitanu a madakel, di tanu magaga upama na kemuinta amengka kuintan. Ya den sa maya ped a masela a limu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu na sabap sa timbang sa maya upama pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, timbang namagan tu den na nasampay tanu su kapebpuasa sa kanu ulan nu Ramadan. Uway. Sa maitu antu na mana bun su nakineg u uman i isa san sa inged sa lekitanu sa Bangsamoro, na su kinailay sa ulan-ulan na ya nin katimbelan sa Cagayan antu na da nilan mailay. Bali su kapuasa na amage, insha Allahu Ta'ala. Na nia ba pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i sa maya nia na inipasampay nin sa lekitanu i upama na ulan-ulan na Ramadan a nia a pagangatan nu sekitanu manga Muslim. Sabap sa kanu masela a pahala atawa ka ipamalas u Allahu Ta'ala sa kanu entayn i taw a maikhlas, mamikel-mikel sa kanu kapuasa nin. Na entu ba, mubarak alaikumus shahr, barakat sa lekanu su ulan-ulan nu Ramadan. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na taupikan tanu nin langun sa kanu kapuasa tanu lun. Sia manem sa liu na inged, lagid a upama na sia sa Qatar a nia, na maitu ba Cagayan antu na inilay su ulan-ulan na dala upama na da nilan bun mailay. Ya bu paidu lu na aden u pinapagikug ilan a bitiala sa amengka na saguna antu na ipedtalu silan su kapagilay. Ilayn tanu den ngin-ngin i upama na katamanan nin, ugaid entu ba, kagina na da mailay su ulan-ulan. Kagina ka maitu na sia tanu bawang sa kanu maudu tanu a pembitialan tanu. Ya nia maudu tanu na su kapantekan nin na panun antu i katundan sa lekitanu nu ulan-ulan nu Ramadan, sa ya nin mana na makapamula nin sa lekitanu su pedtalun a gilek sa Allahu Ta'ala. Tu ba i katimbelan na maudu tanu nia atawa ka topic tanu nia. Upama panun antu i upama nu kapedtundan na matundan tanu nu ulan-ulan nu Ramadan a pebpuasan tanu insha Allahu Ta'ala, sa sia tanu nin matundan sa panun i kaaden nu gilek sa Allahu Ta'ala sa lekitanu a manga Muslim, labi-labi den sa lekitanu manga Bangsamoro, babay mama. Atawa ka ped a kadtalu lun na panun a nia i kapantiali tanu sa su gilek sa Allahu Ta'ala sia kanu kapebpuasa tanu. Panun i kapantiali tanu. Nia ba a bitiala, manga pagali ku manga Bangsamoro, na andang bun a kapapayumanan. Uway, upama na pedtandang pembitiala, kagina nia ba sa puasa nia, na nia bun namba amengka ilayn tanu sa ayatan a nia, nia namba mapega bun a ayatan a kimimbitiala sa kapuasa, na nia namba nia sa katapusan nin a nia, mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Baqarah, ya nin lumilu i ayatan nin na 123, tig u Allahu Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sekanu, tig u Allahu Ta'ala, a namaginugut sa Allahu Ta'ala, babay mama a manga Muslim, na iniwagib sa lekanu su kapuasa sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, sa mana bun su kinawagib sa kanu manga taw antu a nangauna salkanu i nawagiban bun silan sa kanu kapuasa nilan lun. Ka ya antu kahanda, ya antu wisdom, na endu nu makakagilek su Allahu Ta'ala. Na entu ba i pedtalun ku antu a, entu ba i tidtu-tidtu a hikmah, atawa ka masla a kahanda sa kanu kapapuasa, na endu ta mapantiali su pedtalun antu a gilek su Allahu Ta'ala, sarta ikagilek ta su Allahu Ta'ala kagina amaingka matag ta papuasa, lu den kanu timpu antu a kapapuasa ka di ta ipegkagilek su Allahu Ta'ala, maitu bun amaingka nakalikud su puasa na da bun, na upama na dikena entu, da nengka makua su tidtu-tidtu a kahanda sa kanu kapapuasa antu. Sarta manga pagali ku a manga Bangsamoro. Na nia ba man nia gilek a nia su Allahu Ta'ala na dikena sia bu sa simba ba nia kapapuasa ka langu-langun na simba. Na aden manga hikmat lun, aden manga wisdom lun, ugaid a ped den a muntus a wisdom sa kanu apia ngin a simba na endu nengka makakagilek su Allahu Ta'ala. Panun antu i upama nin? Mana liu sa kapapuasa pan nia, kapegkagi, kapedsambayang, kapanggay sa zakat, kalimu sa dua lukes. Uway, kalimu sa pagubay, kapipia sa palangay. Langu-langun na inisugu pan nu Allahu Ta'ala, simba namba na ya bun tidtu-tidtu a kahanda lun, na ya nengka tu kapenggalebek lun, na panun i endu nengka makakagilek su Allahu Ta'ala? Endu nengka pegkagi ka penggalebeken nengka i manga galebek antu, aden pan antu a amaingka su di gaid malitay, na tig nin bun i kakua sia ba sa nia ba galebek. Su dikena sabenal-benal a palitay sa entu ba kasuguan nu agama Islam, upama pembantayn nengka i semintu antu upama. Udi na pedtawap ka, pelibet ka. Endu san langu-langun antu ba galebek na inisugu nu agama Islam, ya nin mana su Allahu Ta'ala. Na ya kahanda sa entu ba, na dikena palad nan bu a kagina nan tu me pelibeten nengka i Kaaba, udi na pembengel ka sa watu, endu san pelu ka sa Arafah ka ya ba antu kahanda lun na endu nengka kapaginugutan su Allahu Ta'ala kanu inisugu nin. Ka ya bu nia embibidayan na klasi na kinasugu bu. Upama sia sa Ramadan na di ka pan pegkan. Sa inunta na halal bun su kapegkan kagina entu den ba i inisugu. Na ngin i kahanda sa di ba antu kapegkan sa kanu dalem u malamag? Endu nengka makakagilek su Allahu Ta'ala? Endu nengka upama na pegkagi ka maitu ba. Na tembu antu ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Baqarah. Sa nia ba i dalil sa ayatan a nia, na dikena sia bu sa kapapuasa para sa ya kahanda sa kanu kapedsimba sa Allahu Ta'ala, endu makua su gilek sa lekanin, aden mun manga ped a manga kahanda, na mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Baqarah, magi sia sa punan nin, aya nin number i ayatan nin a 21, tig u Allahu Ta'ala, "يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون." Tig u Allahu Ta'ala, sekanu a manga taw, linangkum i langun, sekanu a manga taw, babay mama, اعبدوا ربكم, simba nu su Allahu Ta'ala a namaluy salkanu. Ha? والذين من قبلكم, endu namaluy pan kanu nangauna salkanu, dikena sekanu bu ka apeg u nangauna salkanu na namaluy lun, endu su langun u pinamaluy pan. Enduken? Ngin a wisdom sa kanu kapedsimba nu antu? Na ya pedtalun a kapedsimba sia, langu-langun na inisugu nu Allahu Ta'ala, kadsambayang, kapuasa, kadzakat, kagkagi, kapipia sa palangay, kalimu sa pagubay, kalimu sa dua lukes, endu den san, taman kanu salakaw pan. Na ngin a nin, لعلكم تتقون, ka endu malemu salkanu i makakagilek su Allahu Ta'ala. Manggalbek su pedtalun antu a gilek su Allahu Ta'ala, maitu na entu den ba i pedtalun antu a gilek su Allahu Ta'ala, na kapaginugut sa inisugu nin ba antu. Inisugu nin ba antu. Na nia ba manga pagali ku a manga Bangsamoro na upama ka aden manga kahanda sa nia ba kapenggalbek ba nia sa kapapuasa sa ulan-ulan a Ramadan, na endu su manga salakaw pan a manga simba liu pan sa Ramadan a nia, na ya bun tidtu-tidtu na panun antu i kabawi nu taw antu a makapantiali sa gilek sa Allahu Ta'ala, kagina sia den sa kanu kapantiali nin sa kanu gilek sa Allahu Ta'ala sia kanu simba, na entu den ba i kagkapia nin sia sa dunia akhirat na amaingka ikagilek nin su Allahu Ta'ala. Kagina taw a tidtu-tidtu a ikagilek nin su Allahu Ta'ala, na sambung ba pembuat i kagkapia na uyag-uyag nin. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Entain i taw a ikagilek nin su Allahu Ta'ala, na baluyan nu Allahu Ta'ala sekanin sa ikasesengaw nin. Ha? ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Entain i taw i kagilek nin sa Allahu Ta'ala, na ampunen nu Allahu Ta'ala su kabaradusa nin, endu aden antu na pakasela nin su upama na galebekan nin sa ya nin mana makasabet sa mapia upama na manga galebekan a mapia. Udi su balas nin. Na madakel benal. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Sekanu a manga taw, tig u Allahu Ta'ala, a pamaginugut sa Allahu Ta'ala, amayka ikagilek nu su Allahu Ta'ala, يجعل لكم فرقانا, na baluyan kanu nin sa mangungumbasan i kapamikil nu sa ya maitu na katawan nu mapedsenggaya su pageletan nu ustu endu dikena ustu. Ka ilay nu ka su taw a tidtu magilek sa Allahu Ta'ala, na ya katatapan na tig u manga matua, mangungumbasan i kapamikil nin, kagina su Allahu Ta'ala i pagenggay sa akal nin antu, sabap sa kapagagilek nin antu sa Allahu Ta'ala. Na nia ba, kagina ka maitu patalusen tanu i bitiala tanu a nia, sa panun a nia i kagina kakauma i Ramadan a nia, na ngin su Ramadan antu a edtalun salkitanu su gilek sa Allahu Ta'ala, mabaluy tanu nin sa upama ka su kulang pan i gilek nin sa Allahu Ta'ala, na kaumanan, upama ka su dala manem, na kataguan a gilek sa Allahu Ta'ala, upama ka su mabagel-bagel den, na madtakep-takep i gilek nin sa Allahu Ta'ala. Na ya tanu kapapegkaid sa bitiala tanu a nia, na ya man sia mapantek a bitiala lun. Na labiten tanu muna i manga wisdom, kahanda sa pedtalun a nia kapebpuasa, ulian antu, na labiten tanu bun i ngin-ngin a nia manga sabap a amengka enggalebeken nu taw na kaumanan i gilek nin sa Allahu Ta'ala. Ya tig nin a manga أسباب زيادة تقوى الله عز وجل. Su manga kangadsabapan antu a kauman sa kanu gilek, sa kanu taw kaumanan sa gilek sa Allahu Ta'ala. Kagina nia ba i bitiala tanu a nia, nia ba i pagapasen tanu a nia. Na ugaid a entu ba, gagaw na di tanu pangkaludepan, na nambalinganan ku i bitiala ku antu salkanu a entu ba i kahanda sa manga ped a manga hikmah, sa makamana-mana na uniform su langun nu kapedsimba sa Allahu Ta'ala, kapenggalebek kanu langun nu kasuguan nin, endu su kapedsanggila sa kanu inisapal nin, na entu ba i tidtu-tidtu a masela wisdom lun, kahanda lun, hikmat lun, na panun i kagilek sa kanu Allahu Ta'ala. Upama ka aden manga ped a manga kahanda, na sia bu intu pamakaunut bu intu kagina amengka matibpud, madala i nia ba a gilek sa Allahu Ta'ala, na da guna nu pedtalun antu a upama na kaparamadan. Da guna nu Ramadan antu a nakauma salka, amengka matag ka upama na paramadan, na di nengka ipegkagilek su Allahu Ta'ala. Na di Ramadan, minggalebek ka man sa Ramadan, na basta timpu na Ramadan bu antu mapakay pamasan kanu Allahu Ta'ala, ulian antu a matag nakalikud a da bun, ka da nengka masampay su tidtu-tidtu a kahanda. Na upama na kalugian bun. Na tembu antu, mapagapas a benal, mapagapas a benal nia ba na sia den ba sa katunti tanu a nia sa apia nia ba i embitialan tanu a ngin-ngin i manga hikmat, manga wisdom sa kanu kapebpuasa, endu ngin-ngin i manga sabap a kaumanan su gilek u taw sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina nia ba i importante tanu a benal, na masiken makustur a bitiala tanu sa nia ba a topic tanu. Na aden pan pagyugan ku pelukas. Sia sa simba antu sa Allahu Ta'ala, manga pagali ku, manga Bangsamoro, babay mama. Sa taman bun a nia ba a bitiala na mana bun a edtalu tanu antu a manga andang bun a bitiala, ugaid a kagina sia sa bitiala sa agama Islam a nia, na di man bitiala sa me, ibarat ka pengin ka embitiala sa me na papalumanan. Na ya pan tinemu, ka dikena mana ped a pembitiala na me umengka kapapalumanan, upama dikena ta ipamayagi na mana sengal, na antu me, no, masuk kuana, kagina makin su kapembalas u Allahu Ta'ala salka sa kanu kapamakikineg nengka lun, na da bun palin nin. Ya pan mula, ya den pan antu na tabia nengka, gasela pan i pahala nengka kagina malu na-review nengka, malu nasusun nengka su bitiala, na su bitiala na dikena pegkelase. Sia sa bitiala sa agama Islam. Aden ba nia, tabia makasapu, tabia makikineg sa bitiala, me no, masu pimbitiala nin. Me ngin i pimbitiala nin man me kapedsambayang sa lima waktu. Ya mambu dawan a nia kadsambayang, kambitiala nin mu bapapaluman kagina inandag bu sa kapedteku-teku endu kapedtalu sa me mapia benal i pimbitiala na ustadz antu ka kadsambayang na, aden antu tabia bu a. Na di bun edsambayang i manga taw ba antu pedtalun sa me, na semua nambin na topic inan. Kagina ustu mambu na semua nian ugaid na ngintu penggalebeken nilan i galebekan antu upama sia sa kapedsambayang sa lima waktu di. Na tembu antu ya nin mana su agama Islam, na dikena bun pakagedi kapapalumanan ka endu kasusun pebpipia. Na kagina ka maitu na entu ba su simba sa Allahu Ta'ala, manga pagali ku, manga Bangsamoro, nia ba i kalinian ku nia upama na pedsusun, na ya inita'rif u manga ulama lun. Ped den su ta'rif u Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Nia den ba tig nin define, definition nu pedtalun a simba, su simba pembitialan. Na sa langkum, na tig nin ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu minal aqwal, atawa ka minal af'ali wal aqwali dhahirati wal batinah. Entu ba i pedtalun antu a simba sa Allahu Ta'ala, na tig i Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, su kina-define nu manga ulama lun, na ingala a kumplitu, ingala a langkum nin, na langkum nin su langun-langun nu kadtalu, manga kadtalu endu manga galebek a magidsan i kailay endu di kailay a kalinian nu Allahu Ta'ala, na simba den ba entu sa Allahu Ta'ala. Simba den ba entu. Ya nin mana na simba nia na dikena nataratantu sa maya kapedsambayang sa lima waktu, kapeghaji, kapebpuasa taman kanu ngin su lima timan nu rukun antu a Islam a lima timan, ha? Ka dikena, ka basta langun-langun pan a ingala pan a kalinian nu Allahu Ta'ala a magidsan bun i kadtalu endu galebek, ya nin mana connection sa kadtalu endu galebek a magidsan bun i kailay endu di kailay. Na asal bu na kalinian nu Allahu Ta'ala, simba den ba entu sa Allahu Ta'ala. Ugaid entu den ba i manga muntus nin, na su manga nambitiala tanu antu a lima timan a rukun a upama na agama Islam. Entu den ba i manga muntus nin. Na sia tanu bawang sa labitan tanu baluman i manga wisdom, manga hikmat sa kinabaliugat sa kanu kuana puasa. Na nia ba, na kambitiala tanu sa nia ba endu ngin i makatunul nia manga sabap u kauman sa kanu gilek u taw sa Allahu Ta'ala na mana mindadalagida bun. Mindadalagida bun. Na ya nia paganay, sa entu den ba i bitiala tanu na linabit tanu entu ba i tidtu-tidtu den a hikmah sa kanu kinabaliugat u Allahu Ta'ala, kinaparadu nin kanu kapuasa sa lekitanu endu su nangauna a manga taw pan, na entu ba la'allakum tattaqun. Endu mayumu-yumu sa kanu i kagilek sa Allahu Ta'ala. Ya nin mana malayam kanu. Kagina entu ba, katawan tanu i upama, apia su halal na papedtelenan pan kanu taw, mana su kapegkan, kapaginem, endu su kaubay nin kanu pamilia nin. Na inunta bun na halal bun na kagina entu mapalayamen su taw sa ipapedtagak lun pan. Ha? Kagina entu ba, entu ba i ped antu la'allakum tattaqun. Kagina tamu pan kakalayaman ka apia su halal bun na ipedtagak nengka na ya nengka pan di magaga tamagak i haram. Na sia tanu sa makin labiten tanu i manga linabit u manga ulama nia indan kanu kapapayumanan tanu sa tig nin ikaisa, wisdom sa kanu kapebpuasa. Ya nin mana hikmah. Enduken antu ka upama na inisugu kanu taw. Na tig u manga ulama, su kapuasa na ikaisa i nan a lalan a kapedsukur sa Allahu Ta'ala. Lalan a kapedsukur sa Allahu Ta'ala i nia ba kapebpuasa. Panun antu? Su kapebpuasa, pupusen tanu i bitiala nia kanu tanu kuana. Su kapebpuasa na ya nin katimbelan, amengka pantaken i bitiala lun, na pedsapalan pan su ginawa nu taw, babay mama. Sa ya antu ipedsapal lun na di pan keman, endu di pan minem, endu tangkan nin pan si kaluma nin, sia ba entu sa kanu malamag u ulan nu Ramadan kagina amengka magabi na da isapal kanu taw. I nia ba i kakan endu kainem, endu su kaubay nu taw sa kanu pamilia nin, kaluma nin. Wa hadhihi, nia ba, isa ba nia a nalabit, ngin i nia ba kapegkan ba nia, endu kapaginem, endu su kaubay nu taw sa kani kaluma, ya nin mana su kapedtiwalay, min ajallin ni'am, na ped den ba i nia ba a pinakamapulu, pinakamapia sa langun a limu kanu taw, a langun-langun tanu ba nia, di tanu mapamalaw. I su kapegkan endu su kapaginem, sa langun a klasi na pegken a halal, endu su langun u klasi nu paginemen, endu su kapedtiwalay, na ped den i nia sa kanu manga limu nu Allahu Ta'ala, amengka mbitialan, na sia makuyug sa tidtu-tidtu upama na limu nu Allahu Ta'ala sa kanu taw. Ka langun tanu ba nia katawan tanu ka ya ustu, na apia su Muslim na tidtu-tidtu na u di kena bu su. Ya pedtalun ta u di kena bu su tidtu, kagina su Allahu Ta'ala inisugu nin pan i tagaken i nia ba, Na malegen sa ginawa. Malegen sa ginawa, enduken, kagina tidtu-tidtu a limu nu Allahu Ta'ala i pedtagak. Upama na kapegkan, kapaginem, endu su kapedtiwalay. Na sabap lu, na ilay nu a, wal imtina'u anha, sabap kanu kapedtagak nengka lun, zamanan, sa inumbalan sa timpu itagak pan, ya ba Ramadan a nia, mu'tabaran, sa kinatagak lun antu na nambitiala pipia intu, sa upama na aren kitab nin, nambitiala na kitab, atulan, dikena tempo minumba lun. Na ngin i nin, yu'arrifu qadaraha, na sia ba na kasabutan nu taw i kasia nu kahanda nin atawa ka kapianan nin, alaga nin sa kanu kapapedtagak lun. Kagina sakali magedam a taw i nia ba i manga limu ba nia, sa tidtu-tidtu besen amengka maitagak nengka pan anan. Uway, kasapalan ka ba antu? Na tig nengka dikena besen ka, u nengka pan ba kagina di nengka ba antu manggalebek, na tig nengka benal besen, benal besen, benal besen. Enduken? Pupusen tanu pun i kadtalu na manga ulama nia. Tig u manga ulama, idhin ni'amu majhulatun, fa idha fuqidat urifat. Su manga limu, na ya katatapan na di bun gaid sabutan nu taw. Di bun gaid tuntayan nu taw. Aren pan antu mana da bun sa lekanin. Na kanu i katuntay nin sa tidtu-tidtu, sa uni pamamagedam i kaimportante nin. Fa idha fuqidat urifat. Amengka madala ba antu, na tu pan ba katuntayan nin sa tidtu-tidtu, panun antu. Amengka naordalan ba antu sa teni ka pan i kapegkan endu kapaginem, endu su kapedtiwalay, na lu nin pan ba kasabutan i dikena besen ka tidtu-tidtu besen a limu nu Allahu Ta'ala di pan anan kapegkan anan endu kapaginem anan, kagina enggu sia pateni lun, na lu nin pan ba mambitiala tig nin benal, benal bun, subhanallah, upama. Na ugaid a ngin i pakapananggit sa lekanin? Kagina pakapananggit sa lekanin su kasuguan nu Allahu Ta'ala, a su Allahu Ta'ala i mapulu a upama na masela. Tembu antu, amengka da gilek u taw sa Allahu Ta'ala, na di kasapalan sa lekanin ka minem bun, keman bun, ubay nin bun i kaluma nin, kagina da alaga nin lu sa lekanin. Kagina sabap sa katunda na ginawa nin antu sa kaselan antu i masela antu i pedtagak i kapaginem antu endu kapegkan antu, endu entu i kapagubay antu sa kaluma, ugaid na kagina sabap sa napagitung nin, atawa ka napangagian nin, nakapatuntay sa ya pedsugu lun, na endaw ba i minumba lun anan, endaw ba i rimizki lun sa leka, na nataguan na iman, na fatahmiluhu dhalika ala qada'i haqqiha bisy-syukr. Na ya nin enggulan na dikena sekanin upama na kaprobliman, ka makadsukur sa Allahu Ta'ala. Tig nin benal besen tig nin. Uway. Matag i tagaken, kagina entu den ba, tagaken nin i kainem endu kakan, endu su kaubay nin kanu upama na kaluma nin endu su ped pan a makabatal, na kagina makapangimbenal sekanin sa tig nin benal bun tig nin na su manga limu nu Allahu Ta'ala tidtu besen na niu pan ba ka mapaham nin u ba sa tidtu-tidtu sabap sa kinapatagak lun antu sa sabap kanu atulan nu agama Islam, ya maitu na su kasuguan nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Ikaisa ba entu, hikmat u pedtalun antu kapuasa. Na ikadua, na su kapuasa, manga pagali ku manga Bangsamoro, na wasilatun ila tarkil muharramat. Da den i nia a ikaisa a solution kanu kapedtagak kanu manga haram. Na kapapuasa ba nia. Kagina enduken? Kagina kapedtalem pan sa kanu apia su manga halal na ipedtagak pan. Uway. Ka entu den ba i atulan nu agama tanu, entu den ba i kasuguan nu Allahu Ta'ala. Na itagak pan i kainem. Inunta halal sa leka kapegkan, endu kaubay sa kani kaluma nengka. Inunta bun na dikena Ramadan na mahalal langun. Enduken? Kagina endu kakalayam, endu kapakapaganad. Sa maitu ba sa bitiala ku antu kagina, sa maya na papaumanan tanu sa u kagaga nengka sa kanu ginawa nengka amengka kalayaman nengka den ba antu i katagak nengka sa kanu halal bun antu, kagina halal bun entu i papedenan antu sa kapaginem endu kapegkan. Na mateni ka pan endu kaubay nengka kani kaluma. Na ya nengka pan di kagaga sa kanu ped a timpu i ipatagak sa leka su haram antu, ngin i kangen kun? Magaga nengka. Kagina nagaga nengka bun i halal antu, na ya nengka pan di kagaga i manga haram antu. Kagina tig nin, li'annahu idha inqadatin nafsu lil imtina'i anil halal tama'an fi mardatillahi ta'ala wa khawfan min alimi iqabih, fa awla an tanqada lil imtina'i anil haram. Kagina tig nin su taw, su ginawa nu taw, na amengka mimbaba, sa ya nin kinambaba na kagina kapedsapal nin kanu ginawa nin kanu halal antu, na kagina su halal na ustu halal, ugaid na kagina inisugu pan nu Allahu Ta'ala na mawi sa lekanin i telenan nin pan. Telenan nin pan kanu entu ba a timpu. Na ya makasaltaw na su kapapedtelen antu na aden pasad u Allahu Ta'ala salkanin a kakua nin sa kanu limu nu Allahu Ta'ala. Endu salta na nakapaeg salkanin i masiksa ka amengka enggalebeken nengka i kuana, ka dikena pan namba i papedtagak salka bu ka aden pahala nengka a masla benal i upama na pahala nengka. Mana su nangambitiala tanu antu kapianan na kapuasa. Na maitu bun i upama na amengka tayasaken nengka na makapantiali ka sa malipedes a kasiksan. Na upama ka kagaga nin pedtagak i upama na entu ba halal kagina nalayaman nin sa entu ba, na ya nin pan den katika pedtagak i haram, a su haram antu apia di pan embitialan i inisapal u Allahu Ta'ala. Na upama ka ya embitialan i kainem sa manga nani makabeleg anan atawa ka kainem sa manga siabu na da den bun apia dikena pan inisapal u Allahu Ta'ala, na kabinasa nin i akal nengka. Ha, kabinasa nin i akal nengka. Na ya pan di nengka kagaga entu a mapia i benal kabinasa nin na haram. Apia su manga halal antu, na kagina sabap kanu pasad u Allahu Ta'ala salka, endu su ipedtatayama nin salka a pahala tidtu-tidtu. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Entain i taw a pimpuasa nin su anu Ramadan, sa ya nin kinapuasa na lillahi ta'ala, inugut su Allahu Ta'ala, endu tuntut nin sa pahala sa ikhlas lu sa Allahu Ta'ala, na maampun su kabaradusa nin upama a nangauna. Na taman kanu salakaw pan. Na makin miseg tanu bun a ikatelu a wisdom sa kanu kapebpuasa. Na sia kanu kapebpuasa, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na mapia i nia sa pakagulang sa kanu sahwa nu taw. Kagina nia ginawa nia, na amengka magutem, ya nin mana kakulangan su kakan nin, na pamagunuten nu entu ba su upama na sahwa nin. Kagina sia sa kusug in gaid, na san ba pembuat i sahwa anan. Mapia i nia bitiala, na amengka magutem, sabap sa kanu resulta nu di nin pan antu kapegkan, kapegkulang kanu kapegkan, kagina di pegkan sa mayamag sa Ramadan, ha? Kagina entu ba i atulan nu agama, inisugu nu Allahu Ta'ala, di paginem, na pakagulang i nia sa kanu upama nu kabagel u sahwa nu taw sa kanggalebek nin sa kanu manga kuana, inisapal. Da den a pakagalubay nia sa kanu lini nu taw. Ha, lini nu taw. Taman sa ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadith nin, tig nin, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Taman kanu ulian nu hadith, ya mana na hadith a nia katimbelan nin, na sekanu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manga nguda, na entain, tig nin, salkanu i pakagaga sa mangaluma sekanin sabap sa makagaga sa gastu, endu kagina su sahwa nin upama na makagaga. Ha? Di tanu bitialan makagaga. Na mangaluma sekanin amengka di makagaga sa gastu, na di pan makagaga sa endu sana penggagan sia sa kanu kapangaluma, na ya nin nggulan, ha? Kagina sabap sa kanu kapangaluma antu, ha? Kapangaluma antu, na entu ba i makagulang antu sa upama na ya nin katimbelan na kandupang u taw, amengka makapangaluma sekanin, na nadalindingan sa makanggalebek sa sia makabong sa kapamabay sa dikena ustu. Na amengka di, tig nin, makagaga sa gastu sa kanu kapangaluma antu kagina aden antu da gaid gastu nin, endu aden antu a madakel i upama na pakamakongan lun, na sia bawang sekanin sa kapebpuasa, kagina su kapebpuasa antu na pakagulang intu sa ya nin mana na su sahwa nu taw. Na entu ba inipeg u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na لا ينطق عن الهوى, dikena pedtalu sa kiug a ginawa nin. Malendu i nia a hadith a pembitialan i mana nin, ugaid entu ba ya nin katimbelan na su kapegkulang u kapegkan nu taw, ha, sabap sa pakaukit sa kapebpuasa, na makagulang i nia sa kanu sahwa nu taw. Na sabap kanu kagulang u sahwa, na makagulang sa kanu kanggalebek upama sa kanu manga inisapal u Allahu Ta'ala. Makipesengan tanu bun a ikapat, na su kapebpuasa, na da den i nia a makatundang kanu taw sa kalimu endu kalata nanam sa kanu manga taw a manga miskinan. Panun antu mambu? Kagina su taw antu na uman nin magedam i kapasang a di kapegkan. Na tig nin, anan nga maya ba i kanggula na manga miskinan nia. Kagina su manga miskinan na entu na sia sa kapedtilagad, mapakay di silan pakadtilagad. Na aden pan antu na nakadtilagad man na di pakakan sa maudtu. Di pakakan sa maudtu. Uway. Na da den i nia, manga pagali ku, manga Bangsamoro, upama ka tanu i kanggula nu manga pegkan nu manga Muslim, na Aden antu na, di pan san sa inged tanu, ka san sa inged tanu na mawatan sa upama na matay su taw sa lunus, kagina su tabiat u dalpa. Aden antu a ya tabia di den gagalebek su taw. Aden ig, aden manga kayu, aden antu pamangunga, na apia ngin pan amengka keman su taw, maegen i lunusan. Ugaid a sia sa manga dalpa nia a manga disyerto, na aden antu na pembubutekad, apia ig a dala. Na aden pamapatay sa pebpatay sa umay nu a midtikatik, migkanoten su lawas kagina apia nin kapaginem, kapegkan, na upama na maitu ba. Na di tanu embitialan i apia endaw dalpa, ya importante na su kapebpuasa na aden pusintu nin inan ped sa kanu manga wisdom lun i pakakabawi nin su taw a amengka tidtu-tidtu a pepahaman nin su kuana nu kapebpuasa na embalu kambuatan sekanin na lat a nanam endu limu sa kanu manga taw a kangapasangan sabap sa kagina kagedam nin su kapegkagutem endu su kapegkulang u kapegkan na apia ngin pan a mapamikir nin. Na sabap na ped ba entu sa kanu manga wisdom sa kanu kapebpuasa na sabap lu na maumbal sekanin antu ba i kadsabapan a kapangalimuan nin endu kapananabangan nin sa lu ba nakaukit sabap sa kinapuasa antu. Na ilay nu den su agama tanu a agama Islam. Ikalima, na sia sa kanu kapebpuasa na da den i nia a pakapages. Pakapages sa kanu manga setan, nuken, kagina manusia ba nia, na amengka timpu na ulan nu Ramadan, na pegkalubay su, upama na, paganay na su manga setan na mapia gini pegkalubay su manga sasat nilan. Ka ya nin minayagu na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, sa su manga pembukan su manga bengawan nu surga, pebpintuan menem su manga bengawan nu naraka, na pebpayuken su manga setan. Na sabap lu na kinapayuk antu sa kanilan, na pegkulang su upama na manga sasat nilan sa kanu manusia. Pegkulang. Na ya nin maana na su puasa na ped sa kanu kahanda nin, na kapatag kanu wisdom lun, i pakapages kanu setan sia sa kanu kanggalebek nin sa upama na ukit a kasasat nin kanu upama na manusia. Na ya pan ped, na su setan, na katawan nu, sia pedtalaguy ba sa pedtalaguyan bu na lugu na manusia ba nia. Na inipayagu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabap kanu kapebpuasa, na pegkasimpit su lugu antu lu kanu taw, kagina sabap sa pegkalubay sekanin, kagina pegkulang su kapegkan nin. Na ya kanggula nu setan na pamagunut-unut mambu i kapegkalubay nu sasat nin, sa liu pan santu ya kinapamayuk antu sa kanilan. Ka sia intu sa kanu kapagukit nin sia sa kanu pagukitan nu manga lugu nu upama na manusia. Na pakaunut sa pegkalubay su upama na setan antu sa kanu kasasat nin. Na ikanem, na su kapebpuasa na da den i nia a ped a wisdom lun, kahanda lun, hikmat lun, na ka-training su ginawa nu taw sa kanu katiakap nin sa kanu Allahu Ta'ala na mawi salkanin sa ya maitu. Na ilay nu mana. Dikena ba upama ka dikena bu su taw ka paginugut sa Allahu Ta'ala. Sabenal-benal, apia su di bun gaid semimba sa Allahu Ta'ala sa dikena Ramadan. Na katawan i pakadayung su taw. Man pan antu na da bun makapakay salkanin. Mapakay da mayung salkanin sa upama na bana aya da walay a, atawa ka semiasa u da parom, na minem, keman na da bun upama na makay salkanin u dikena bu su sabenal-benal, kagina sekanin na ya tidtu-tidtu na pedtiakapan nin sa kanu ginawa nin su Allahu Ta'ala sa tig nin maya ku nu Allahu Ta'ala bun. Ustu di aku kena taw, di aku kena manusia, na su Allahu Ta'ala i pakay sa laki. Sabap lu na su puasa, umengka ilen ka na entain i nakasapal lun antu. Sabap kanu puasa nin. Su puasa nin antu kagina pebpuasa sa lillahi ta'ala. Inugut su Allahu Ta'ala, na pangangabungan nin i mabinasa, na tembu antu su taw antu a pebpuasa na kalem, ka-training su ginawa nin sa kanu kabagel u pedtalu na katiakap nin sa Allahu Ta'ala sa ya maitu, na muraqabah nin su Allahu Ta'ala sa tig nin, kay ku nu Allahu Ta'ala. Na di kapakay u inggalebek aku sa kanu manga sungkang sa kanu Allahu Ta'ala. Na sabap lu na entu ba kaleman nin ba entu sa kanu dalem u kapebpuasa, na ya nin maana entu ba i makatulayu na galebek nin, na entu ba, ya nin maana na tiakapan nin su Allahu Ta'ala. Sa di den sekanin makatikang galebek sa endaw manga galebek a pamasungkang sa kanu Allahu Ta'ala. Ikapitu, wisdom a pinamayabit u manga ulama, na sia sa kanu kapebpuasa na da den i nia a ya pegkalubay sia su kadudunian nu taw. Su amengka mbitialan su kalini sa dunia, na sia sa kapebpuasa na da den a ya ped a mapia i nia a kapantiali san na pegkalubay su lini nu taw sa dunia, ya pegkabagel na su lini nu sa Allahu Ta'ala. Sabap sa kapenggalebek nin sa langun a manga galebek a ntu upama di kapegkan, di kapaginem. Inunta na mahalal bun sa lekanin sa kanu dikena Ramadan. Na langun-langun a ntu ba ngin i sabap nin? Kagina sabap sa ipelabi nin su pedtalun a akhirat sa kanu dunia nin. Ka upama ka dikena ipelabi, na maitu ba sa pedtalun ku antu mangay sa ukit a upama na kalintas nin atawa ka kapagana nengka, ka maan sekanin sa sikritu. Endaw san enggalebek sa galebek a upama na bawal sa kapebpuasa nin antu. Na sabap lu na di nin penggalebeken i ntu. Ikawalu a nia belas na pakalayam i nia ba sa kapebpuasa nia sa kanu manga taw a manga mu'min. Sa ngin a pakalayam sa kanilan? Kadakel a kapaginugut sa Allahu Ta'ala. Kagina katawan tanu i su pebpuasa na ya nin katatapan na basta timpu na puasa den, na apia ngin pan, na madakel sa lekanin i pedtalun a kapedsimba sa Allahu Ta'ala. Ya bun bibidan na aden madakel a benal, ugaid a apia ngin pan na pegkadakel den. Ngintu makapalitaya kanu sa ya katatapan sa dikena pan timpu na Ramadan, na madakel i taw a di pedsambayang. Di edsambayang sa upama na di tanu bitialan i maya kakumplitu nu sa lima waktu. Kadnan tu di muna bun edsambayang. Na timpu na Ramadan ba nia, na madakel ba na kagina kakuinta nin i ginawa nin, tig nin di mapia mambu i pebpuasa ta di ta pedsambayang. Uway, di ta pedsambayang. Na maitu pan i manga tarawih. Manga upama na manga tahajjud. Manga ped pan a manga galebekan. Na bida bun. Na nia ba na amailay tanu. Kailay tanu nia sa kanu manga mata tanu. I masla benal i timpu na Ramadan, tig nin na nafahat. Sia ba upama na kabarakat u Ramadan. Sa kanu nia ba upama na timpu nu Ramadan. Aden antu a ped a apia su lukes tanu a si Ustadz Salamat, na tig nin kagina mambu aden antu na napamayuk su manga saitan. Ugaid tig nin na ingatan bun ka apia napamayuk, na umenti nengka napayukan nengka, saba-saba nengka bun i kaubay nengka lun, atawa ka kuana kabaguen ka nin bun, apia pan napawik, na endu masuntuk ka nin bun, atawa masiku ka nin bun. Na apia ya nin pinamayuk ku manga saitan. Na amengka saba-saba nengka bun i upama na kapamagubay-ubay nengka sa saitan, na mapasang. Saitan, na tuntayen tanu i dikena bu saitan i pedtalun a mangay di tanu kailay ka aden manga shayatin al-insi wal jin. Manga saitan a manga taw, na endu manga jin. Taw, ka upama na Magindanaon, atawa ka Meranaw. Udi endaw san, ugaid a saitan i galebek nin. Saitan i galebek nin. Na makasasat u bentu. Na entu ba, entu bu antu. Na kagina ka maitu, na entu ba su mapayag pakalayam su kapebpuasa sa kanu manga taw a mu'min babay mama sa kadakel a kapaginugut sa Allahu Ta'ala, sa apia ngin pan na mapagitung u ginawa nin i tig nin nia pan makutan bu. Na nia ba i pagapasen tanu. Kagina ka maitu, na entu ba su manga wisdom u pedtalun antu a upama na kapenggalebek sa kanu kapebpuasa. Na kagina ka maitu sia tanu bawang sa ngin a nia i manga sabapan a kauman, manga galebek a makauman sa kanu gilek sa Allahu Ta'ala, amengka enggalebeken u taw. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro na ya nin katatapan na madakel bun i kapelabit nu manga ulama sa lekitanu, manga ulama tanu, ugaid a labiten tanu bun paluman, ka endu tanu masusun, labi-labi mambu sa saguna nia, insya Allahu Ta'ala, na magan antu na mebpun tanu den san sa inged, sa kanu kapuasa sa kanu ulan nu Ramadan. Na aden a nia walu timan a linabit u manga ulama. Amengka nengka enggalebeken ba i nia ba, uman i isa sia ba, na kadsabapan a ya nin maana na makauman sa kanu gilek u taw sa Allahu Ta'ala amengka enggalebeken nin, insya Allahu Ta'ala. Na nia den ba i tidtu a nia pagapasen. Labi nia ba Ramadan a nia kapenggalebek tanu na panun a nia i kaumanan tanu na gilek sa Allahu Ta'ala. Sabap kanu kapenggalebek tanu kagina entu mambu i tidtu-tidtu antu a ped a wisdom na la'allakum tattaqun. Endu kanu mabawi. Endu mayumu-yumu sa kanu i kagilek sa Allahu Ta'ala. Ikaisa a kadsabapan a kauman sa kanu gilek u taw sa Allahu Ta'ala, babay mama, na imtithalu awamirillahi wa rasulih wajtinabu nawahihima. Na kanggalebek kanu manga kasuguan nu Allahu Ta'ala endu su sinugu nin, endu kadsanggilasa kanu inisapal nilan. Panun antu? Nia ba a kapagagama nia. Na apia ngin a kambitiala tanu sa maya panun bun i kagkabagel a iman a nia sa Allahu Ta'ala, panun bun i kadsingguma na gilek sa Allahu Ta'ala sa laki, sia sa pusung ku a nia. Na amaingka di tanu nggalebeken ka lu tanu ba, na di miseg. Ugaid na entu ba i tidtu-tidtu, na ulian na kapanganganay tanu lun, na nggalebeken tanu su kasuguan nu Allahu Ta'ala, sanggilan tanu su upama na inisapal nin. Na ngin i inisugu nu Allahu Ta'ala a malipas a benal i kapenggalebek lun, a di tanu dakan manuntul. Sa ya nin mana, na sia tanu ba, nia den ba i pagan-paganay a ataken tanu, upama nu kapagatak, na kadsambayang sa lima waktu. Entain pan i di pedsambayang, kagina aden antu a mapuk, kapuk sekanin. Udi na aden antu tig nin da ku kalayami, na makaya. Da ku kalayami, amay ku na manga taw na makaya. Antu, aden antu na sia sa kami nia, nakapila pulu lagun na da ku makadsambayang, da ku nin mailay, na entu ba i pedtiglan nu antu. Kagina taman a di nengka bunan i kanggalebek kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala antu, kadsanggila kanu inisapal nin. Na di gabagel i gilek nengka sa Allahu Ta'ala, kagina panun i kagabagel a gilek a taw mambu sa di nin penggalebeken su kasuguan antu, di nin pegkagilek su dait antu i pegkagilek. Uway. Na panun i kapantiali nengka sa gilek sa Allahu Ta'ala? Malitay kanu, dikena tanu ipangupaman. U pegkiug ka sa makauntung ka negosyante, na negosyo ka. Di ka pembitiala bu. Di ka pembitiala. Sa di ka nggalebek i kapamantiali. Pegkiug ka sa makasabet ka sa aden upama na kalinian ka maya saging, udi na unga na kuan, aden lupa nengka, pamula ka. Da ka paginantangan bu. Pegkiug ka sa gapay kan-drive nengka, ha? Udi, ya nin katimbalan na langun na kalinian nengka sa gapia ka lun, endu upama na miseg i leka lun a ukit, na training ka, nggalebek ka, kagina amaingka di nengka nggalebek ka sia bu sa ngali, na di miseg. Entu ba i katimbalan nin. Na tembu antu i namung nu manga ulama i ya nin pagan-paganay a ped a sabap a kadsingguma sa gilek sa Allahu Ta'ala na nggalebeken su kasuguan nin, sanggilan su langun nu inisapal nin. Maitu bun su inisugu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kagina isa bu i na midtagapeda bu i tamu pan inisugu nu Allahu Ta'ala, na suport bun nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maitu bun su inisapal nu Allahu Ta'ala, maitu inisapal nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngin i paganay antu, amaingka pegkiug tanu sa gabagel su gilek tanu sa Allahu Ta'ala, na nggalebeken tanu su kasuguan nu Allahu Ta'ala. Ngin i nin sa maya, kapepuasa na magan tu. Uway, kapepuasa na magan tu. Di tanu pan pagitungen i maya masu iman ku a nia sa Allahu Ta'ala, masu gilek ku a nia kulang guna benal. Ka taman a lu tanu ba taman di tanu nggalebeken intu i inisugu nin i pegkagilek antu, na di gabagel. Di gabagel. Ka entu ba i kapegkabagel nin, na amaingka paginugutan ka sekanin. Ikadua. Na nia bun besen. Na ikadua, al-muhafadhatu alal faraid. Na kaparihala sa kanu langun-langun nu iniwagib. Na ya iniwagib sia, na langun-langun nu manga kadsambayang sa lima waktu, ka nia den ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Lima nia waktu, ya nin mana su duhur, asar, magrib, isya, subuh. Na katawan tanu ya bu kinalibeli nu waktu, kadsambayang sa lima waktu, na amaingka nawan ka na akal den. Entu ba i kangun. Amaingka ya nengka bu di kapedsambayang, ya nin antu kagina di ka pakapedtindeg ka pedsakit ka na ayang ka. U di ka pakagaga pagayam. Na pedtindeg na ayang ka, u di ka makagaga pagayam na dakig ka. Ya kadtakune magsa konan ka. Na sasangu ka sa kiblat. Na ipegkuana bu su kapedsambayang, mana ipenggulingan, u di pun magaga, na dapia ka. Na maitu ba ipegkuana, aden bun i nia, u di pun magaga. Ha? Kagina apia entu ba di nengka magaga, na pasagad ka i sambayang sa pusung ka nan. Ha, na u di nengka pun magaga, ka nawan ka na akal, na entu pan makalibeli. Dikena mana su ped a manga simba sa Allahu Ta'ala. Amaingka kapepuasa na amaingka pedsakit ka, pendalu ka sa ustu-ustu ka pendalu, na bilang ka lun pan su da nengka kapuasai, kapuasai ka bu sa malipus i upama na amaingka kaulian ka. Na su kapedzakat na amaingka da pedzakatan ka na da ka kawagibi. Su kapeghaji na maitu ba amaingka di ka pakapenggastu. Su kapanadeka na amaingka da ipanadeka nengka. Na amaingka da kuta na ya nengka ipanadeka na pamikilan nengka, lawas nengka, manga mapia, manga pagitung ka na makapanadeka ka bun. Na ugaid na sia tanu sa kapedsambayang a nia, na nia den ba. Iganat sa guna pangenin-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala. Na iganat sa nia ba Ramadan ba nia. Na entain pan, pagali ku manga Bangsamoro, babay mama, datu dikena datu, bai dikena bai, kakawasan sa dikena kakawasan a pakakineg sa bitiala tanu ba nia. Na entain pan i di pedsambayang sa lima waktu, na edtaubat sa Allahu Ta'ala sa ya nin mana na edsambayang sekanin, kagina amaingka di edsambayang sa lima waktu, na makagilek sa katabuan a kapatay, na upama na makagilek sa masiksa sekanin sa tidtu-tidtu. Saitan antu ba i kauma antu sa kanu iman nu taw, na enggalebeken nin entu ba. Ikadua antu na mana nalabit tanu antu kaparihaya nin, katiakap nin sa kanu langun nu manga iniparadu. Mana su lima waktu, na endu nia ba kapuasa nin sa saguna na iniparadu i nia ba. Taman kanu ngin pan i ped a iniparadu a manga faraid. Langun nu manga kanggalebek sa upama den pedzakatan nin, na endu su manga kalimu sa dua lukes. Taman kanu manga ped ba a manga inisugu. Ikatelu, kapesegen tanu bun ka samaya ya bun na sama kanu uras tanu, na layaman tanu, na labi 10 ka minutus. Na ugaid a pupusen tanu den. Ikatelu, na al-ikhlas fi sa'iril ibadati wal a'mal. Ped a makauman sa kanu kaumanan su gilek u manusia sa Allahu Ta'ala, na amaingka magikhlas sekanin sia sa kanu langun-langun nu manga ukit u manga simba nin sa Allahu Ta'ala, nu manga galebek nin. Kagina amaingka di ka magikhlas, na apia bun kele ka a pedsambayang ka, ha? Pelima waktu ka mambu, di ka kabayatan. Maitu bun i kapebpuasa. Ha, na di ka bun kabayatan, ugaid a nan sa pusung nengka nan, nan sa akal nengka nan, dikena ka pagikhlas sa Allahu Ta'ala. Na entu ba, na panun antu mambu i kauman sa gilek sa Allahu Ta'ala sa maitu ba sa matag antu, matag i penggalebeken i galebek antu, sa kabias bun i kasugat a ginawa nin ka dikena bun pagikhlas. Ya katatapan antu ba, mana bun minuano, tig u manga kuana, kagina sa kabias i kasugat a ginawa nin. Na katawan tanu i pedtalun a kapagikhlas, antu ba i maana nin, na ya nengka kapenggalebek sa galebekan antu na sabenal-benal a pananagu sa Allahu Ta'ala, inugut sa Allahu Ta'ala. Sia sa kanu kapedsambayang, kapebpuasa, endaw pan a manga galebekan a simba sa Allahu Ta'ala. Dikena aden maana nin na salakaw santu. Aden antu, ya nengka kuana, tig nengka kagilekan a, u di aku makuana, ya aku nan i direktor anan. Ka nan pedsambayang sa masgit a. Na u di aku mamung sa mana, maya ku nin anan, ha? Na maawa aku sa galebek. Na salakaw pan a manga niat a langun antu ba na dikena ba entu kaikhlas, na di bun ba entu kaumanan a gilek sa Allahu Ta'ala amaingka maitu ba. Entu ba i tanudi ka, na amaingka ped kanu pakauman, kauman sa kanu iman nu taw, kauman sa kanu inugut nin sa Allahu Ta'ala, gilek nin sa Allahu Ta'ala, na amaingka pagikhlas sekanin sia sa kanu manga galebekan nin antu sia kanu simba, endu su apia ngin a embalangan a simba. Na ngin i kapagikhlas, entu ba, upama na pananagu sa Allahu Ta'ala. Na ya malemu sa dikena kapagikhlas. Na bisig tanu bun a. Ikapat, makauman sa kanu kadsabapan a kauman sa kanu gilek u manusia, sa gilek nin sa Allahu Ta'ala, na su kasangul nin sa kanu kitab u Allahu Ta'ala. Panun antu i kasangul antu, ya nin mana, saba-saba ka i upama na kabatia nengka sa kanu Qur'an, kapangagi nengka kanu Qur'an, ya nin mana, na katagun ka sa ginawa sa kanu Qur'an. Sa entu ba i kapedtagun sa ginawa, na nabatian, sa upama ka di katawan, na ebpun ka sa panun antu i kagkatawan nengka antu upama na matia. Sa apia ngin den i ukit nin, ya importante ebpun ka. Sa itagu nengka pan sa ginawa i Qur'an anan. Na uran ba bong sa mabatia nengka, mapaham nengka, na endu manggalebek ka su langun nu maana nin. Ya importante na kanggan nengka sa balaalaga su Qur'an, di ka pagitung tig nengka kagina pegkatu aku den. Na kuana, na aden antu ya pan pedadawan ka tig nengka da man Qur'an. Na mangilay sa Qur'an. Endu me na pakapamandu, madakel bun a mamandu. Madakel mamandu, amaingka maginapas ka. Uway, kagina seka bun i upama na anan antu di ka paginatul. Na entu ba. Na kagina enduken ka, upama ka su taw a itagu nin sa ginawa i nia ba i sangulan nin su Qur'an. Kagina ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul An'am, ya nin number i ayatan na 155. Tig u Allahu Ta'ala ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Namba, tig u Allahu Ta'ala, kitab, Qur'an ba nan, na initulun nami. Initulun nu Allahu Ta'ala, mubarakun, na barakat. Ya pedtalun a kabarakat sia, na madakel i maana na pedtalun a kabarakat. Aden antu na su taw a edtulan lun, na ya ba makadsabap i tutulun nu Allahu Ta'ala su taw antu. Ka sabap sa kagina pedsangulan na pusung nin su Qur'an antu. Na madakel i sabap antu kabarakat, ka maitu ba nadtalu ku antu, engganin sa tutulun nin, endu tatapen nin sa kanu kadtinidtu den, endu pakamisen nin sa lekanin su pedtalun antu kapagagama, kagina manga pagali ku, manga Bangsamoro, nia ba i kapagagama nia, kapedsimba nia sa Allahu Ta'ala na pebban, kuana kandua steady, kandua tatap sa pangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala i tabangan ta nin sa panun antu i katidtu ta sia sa kanu agama, panun antu i kalini ta sa kanu agama. Tembu antu a ped sa kanu dua nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katatapan a ba na tig nin, "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Ya Allah, tig nin, tabangi aku sa kanu katadem ku sa leka, endu su kadsukur ku sa leka. Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Endu su kapia nu kasimba ku sa leka. Ya nin mana na pangenin nu taw, babay mama, sia kanu idalem nin kanu manga dua nin, i pangeni-ngeni nin sa Allahu Ta'ala, inggan nu Allahu Ta'ala sa lekanin sa tuturu, endu pakalinian nu Allahu Ta'ala sa lekanin su manga simba sa Allahu Ta'ala sa panun antu i kalini nin kanu pusung nin, endu su akal nin, kagina amaika tutulun ka nu Allahu Ta'ala, na entu ba i upama na makateges sa leka sa kanu kalini nengka kanu kasimba sa Allahu Ta'ala. Na ngin pan, antu ba ikapat antu na kasangu sa kanu kitab u Allahu Ta'ala sa ya maitu na kapangagi lun, kapagana lun, endu kalini lun sa panun antu i upama na kabatia lun, labi-labi sa saguna nia upama na Ramadan, sa maya nia na ped ba nia ba sa kanu nambitiala tanu, ped a pebpukusen na su kadakel u kabatia sa kanu Qur'an. Kagina nia ba i adat nia ba, uwenu na Ramadan nia na syahrul Qur'an. Su manga salafus salih, manga Muslim a nangauna, manga mapia, iganat kanu manga sahabat, na tidtu-tidtu i pedtagak iyan pan su ped a upama na kapembatia sa kanu ngin a kitab, kapedsanguy niyan su Qur'an salta, na kagina masela benal i pahala nin. Na entu ba su taw a aden antu a di makabatia, na apia ya nin mungguan upama kagina di pon a benal makabatia, na makabasa den sa kuana atawa ka mangagi den sa nia ba timpu na Ramadan, u da man uras nin, na itagu nin sa ginawa, ibasa nin sa ginawa nin i mangagi sekanin sa upama na makatundug, na umbayan nin sa programa, ya nin mapakikineg a malibes, na su kapangagi sa kanu Qur'an kagina ka Ramadan mambu sa saguna. Pinakamenus, pinakapaidu nin entu ba maitu ba ukit. Na ikalima a kadsabapan na kauman sa kanu gilek u taw sa Allahu Ta'ala a galebek. Na ikalima, na al-ibtiadu anil muharramati wal ma'asi. Su katangka sa kanu manga haram a galebek, endu manga maasiyat. Ngin nia, kagina ka kambitiala i katangka sa kanu manga haram endu manga maasiyat. Na aden pan besen taw, kagina ka nadtalu nia aden taw di nin pedtangkan. Uway. Na uway. Aden. Ngin i manga upama nin? Nia den ba a kapamakikineg nia sa pamakikineg na manga sengay upama na manga di manga mapia. Endu kapagilay, nia ba i manga kangapayagan i kapagilay sa manga tuladan. Saguna kaingatan a benal. Nia den ba sa baguan nia upama na, nia den ba i cellphone nia. Madakel i mbangan a programa amaika ukatan nengka. Na angan-angan bu, na makeka san sa apia ngin i kalinian nengka milay. Na lu ba, na su kanggalebek u taw sa ya nin mana, ya nin ukatan antu ba i manga kuan antu na sinikenan nin lu ba su upama na haram. Na amaika tangkan nin, na nakatangka sekanin kanu haram. Na ped a kapayagan na kapedtangka nia sa haram, na maya sa saguna nia timpu a aden antu sia sa kanu tabun. Na aden u manga bawal a penggalebeken u manga Muslim. Na pananggilan ta i upama na makakuyug ta kanu entu ba kapanabuk ta lun, endu kapangatayan ta lun, endu mapayag i nia, entu den ba i katembelan nin, na katangka sa kanu manga galebekan a manga haram, endu manga sungkang. Endu sekitar nin mismo a mananggila lun. Sa ya maitu na su kapamelibak, endu su upama na kapamelabit sa kanu tagapeda ta sa di mapia, na langun antu ba na manga haram intu endu manga maasiyat intu a dait a upama na tangkan. Na ikanem, na ped a makauman sa kanu gilek sa Allahu Ta'ala, sa ya nin mana, na nia den ba sa uwenu na Ramadan nia. Na nia nin katimbelan na su kanggalebek kanu langun kasuguan, kadsagila sa kanu langun i sapal. Na pebban a makauman lun, liu pan santu, na an-nadharu ila thimari taqwa. Kailay sa kanu unga nu kagilek sa Allahu Ta'ala. Malu i nia ba ilen a uman i isa, sipati ka su taw a magilek sa Allahu Ta'ala. U ngin ba nan i upama na kena nengka lun a manga ngintu aden kapegkabida nin. Na ugaid na su kapedsipat lun antu, kapangagi lun antu, ya nin pagan-paganay i ginawa nengka. Enggedam-gedam ka i ginawa nengka. Sa pagkumpara ka sa kanu paganay antu a upama na di ka pan gaid magilek sa Allahu Ta'ala. Na saguna nia, enggu su ipagagilek nengka sa Allahu Ta'ala, na enggedam-gedam ka, ka ped bun entu a makadisingguman. Sabap a makadisingguman sa kanu gilek sa Allahu Ta'ala, menengka su mapagunga nu gilek nengka sa Allahu Ta'ala. Ngin anan, aden antu na kagedam nengka su katamanan nengka na malu migkaluag. Enggu nengka ikagilek sa Allahu Ta'ala sa tidtu. Na endu den san a manga mapia magedam nengka, kagina madakel benal i unga na pedtalun a gilek sa Allahu Ta'ala. Aden antu a su manga solben ka ba anan, na ya katatapan na galemu. Na ulian antu na maitu niat nengka sa kaped nengka. Ilay ka i ngin-ngin ba i kuana nu taw. Da ka pedtalu taw, ugaid ilay ka. Sa upama survey ka sa upama na apia, upama na manga sikritu. Na sipati ka, na ped bun entu makauman sa kanu pedtalun antu a gilek sa Allahu Ta'ala na su kailay sa kanu manga unga nu pedtalun antu a gilek sa Allahu Ta'ala. Sa lu sa kanu ginawa ta, na endu sa kanu manga tagapeda ta. Uway. Aden pan san, aden kinadtalu nu Allahu Ta'ala nia sa Suratul Laila nia. A tig u Allahu Ta'ala, "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra." Nia sa sura nia, ubaina Wadduha, Suratul Lail. Tig u Allahu Ta'ala, "Fa amma man a'ta," entain tig u Allahu Ta'ala i mangenggay, mangangalimuan, manupult. Fa amma man a'ta wattaqa, endu ikagilek nin su Allahu Ta'ala. Sia maitu kanggalebek nin kanu langun nu manga suguan, kadsangilan nin kanu langun nu inisapal. Liu san i kapangenggay nin antu. Upama na kapanupult nin antu, malimu. Wa saddaqa bil husna. Na endu pangimbanay nin su kalimatul, upama na la ilaha illallah. Ya nin katimbanay na katinidtu. Fasanuyassiruhu lil yusra. Na lemuan nami tig u Allahu Ta'ala sa kanu langun nu manga malemu. Langun nu malemu a lemuan nami. Pakalemu nami manga ukit nin. Na ngin i pedtalun a pakalemuan nu Allahu Ta'ala ukit nin? Upama ka ukit nin sa kapaguyag nin sa dunia. Ukit nin sa upama aden pagitungen nin na apia ngin a pagitungen na galemu. Wa amma man bakhila. Entain su tig u Allahu Ta'ala man su taw menem antu masingit. Ya pedtalun a masingit a katawan tanu di mangenggay. Ngana inunta aden mun pakapangenggay nin. Di makapanupulta sa upama na, ka dikena ya bu pedtalun a kalimu i me kultapan. Ka makapamalimuan sa upama na pamikilan nin, makatabang sa lawas nin, makasupport sa upama na kanina magaga sia sa kanu power nin. Na, wa amma man bakhila, masingit. Wa kadzdzaba bil husna. Na endu entu ba, dikena, di nin ikagilek su Allahu Ta'ala. Fasanuyassiruhu lil usra. Na ya nami ilemu lun endu malegen. Ya nin katimbalan na legenan nami sia kanu manga galebek nin, manga ukit nin. Na nia ba i lembi nia taw, sipatan a taw i nia ba. Ka langun a nia ba sia ba nia sa manga unga na pedtalun a kapagagilek sa Allahu Ta'ala. Na entu ba. Ngin antu, ikapitu, lu sa kanu manga galebekan antu kadsabapan a gagkabagel u gilek sa Allahu Ta'ala, na endu sia sa kanu pusung u taw, na su kadsipat nin sa kanu manga sipat u manga taw a mangagilek sa Allahu Ta'ala. Uway. Ngin i madakel benal i manga sipat u manga gilek sa Allahu Ta'ala, manga muttaqin. A nalabit san sa Qur'an anan. Ped inan sa puna na nambun sa Suratul Baqarah. Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Su silan antu manga taw manga mu'min, manga muttaqin. Ha? Na paginugutan nilan su di nilan kangailay a pimbitiala nu upama na agama Islam. Wa yuqimunas salah, endu ipedtindeg nilan su lima waktu. Wa yu'tunaz zakah, na endu ipagenggay nilan su zakat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Taman kanu ulian. Madakel benal manga ayat na manga sipat a manga taw a mangagilek sa Allahu Ta'ala san sa Qur'an anan, entu ba, ya nan mabalingan nambun a benal manga sipat nilan, na upama na kapanupult, kapananabangan, na endu kagilek sa Allahu Ta'ala, kapagagawa sia sa kanu manga mapia, pinakapia nu agama Islam, ha? Na endu kapanupult sa magidsan i malu silan pedsimpita, endu di pedsimpita su timpu, na kagina aden manga tamuk ilan, na sumupult silan, na langun-langun antu ba, na manga sipat bun entu nu manga taw a mangagilek sa Allahu Ta'ala. Na su taw ba antu a pegkiug sa kaumanan su gilek nin sa Allahu Ta'ala, ha? Na sipaten nin su pedtalun nu manga sipat u manga taw antu a mangagilek sa Allahu Ta'ala. Na ikawalu a nia den ba i last, na ya nin mana ya bakaten, ya imugiala san u manga taw. Imugiala san u taw amengka pegkiug silan sa makapantiali silan sa kabagel a gilek sa Allahu Ta'ala, na su manga taw a manga gilek bun sa Allahu Ta'ala, endu manga mapia a manga taw. Kagina ka maitu, na ya tanu sia panggugulianun. Na kagina ka maitu na ya katundan sa lekitanu nu ulan-ulan nu Ramadan. Ya katundan sa lekitanu nu Ramadan, sa matundan tanu nin sa kanggan tanu nin sa gilek sa Allahu Ta'ala. Na entu den ba, ya nin mana puasan tanu sa mapia a kapuasa, kagina sia sa kapuasa tanu sa mapia na entu ba i mana na la'allakum tattaqun antu sa katapusan na ayatan antu, ya nin mana na malemu-lemu sa lekanu i kagilek sa Allahu Ta'ala. Serta na entu ba i kapantiali tanu sa gilek antu sa Allahu Ta'ala, na amengka inggulan tanu su kasuguan nu Allahu Ta'ala antu sa ya nin kasuguan sa lekitanu na puasan tanu sa kapuasa, upama na limpiu. Mapia, upama, yawa su kapok, yawa su manga pamikilan sa me nakagutem i nia upama na nanggula. Ka ya nggulan nu taw, na makin ngin pan a, tig u manga lukes, baluy nin i ginawa nin sa upama na gapasik. Ya nin mana enggu nasit. Yawa nin, idtug i kapok, idtug i ndosa na upama den i kapegkalilini na ginawa. Sa me data kalemi nia na idtug i entu ba. Ka ludepan tanu sa upama na kaludep a mapia su manggiginawa, mapia su pusung, sa ya mana na magan antu na puasa tanu, na limpiun tanu pipia su kadsambayang tanu sa kanu lima waktu. Labi su manga mama, na upama ka di silan penggiama sa manga kadsambayang sa lima waktu, na apasen nilan i, dikena sa di apasen sa manga ped a timpu, ugaid na nia ba ulan nu Ramadan a nia na mabpun den silan sa apasen nilan a benal u silan makadsambayang sa masgit. Upama manem ka san sa lekitanu ka ya pangitaban san i me di kuana ka pinintuan i masgit. Na pila ginawa nin lu sa walay. Ugaid a sa maya nia, engka sia sa kami nia na su naipus a nia na apia manga lima waktu a sia kadsambayang sa walay. Saguna na tarawih bu i sia sa walay maya na lu bun pedsambayang sa masgit. Na apasen nu taw i upama na makanggiama kagina ped ba entu a kapenggalebek pan antu sa entu ba kasuguan, na entu ba i kapeludep a takwa antu sia sa kanu pusung nu taw. Ugaid a amengka gapokpok tanu sa maya, ka di tanu upama na semangu sa Allahu Ta'ala, na malegen tanu makapantiali sa gilek sa Allahu Ta'ala, kagina ya menggay sa lekitanu sa kuana na dikena gilek sa setan i menggay sa lekitanu sa upama na di tanu nin enggan sa takwa, mustahil inggan ka na setan sa takwa kagina ngin nin, kontraka nin. Ya pagenggay sa lekitanu na su Allahu Ta'ala. Na ngin pan, kapuasa tanu kanu ulan nu Ramadan sa kapuasa mapia. Kadtahajjud tanu, su langun nu manga galebekan sia ba sa timpu na Ramadan, masu nambitiala tanu, na entu den ba i enggulan tanu ka insya Allahu Ta'ala, na masampay tanu, matundan tanu puasa tanu lu sa kanu pedtalun antu a gilek sa Allahu Ta'ala, serta na nakua tanu i manga nia pila timan a nia a kadsabapan, amengka enggalebeken nu taw na insya Allahu Ta'ala na makakua sekanin, makapantiali sekanin sa gilek sa Allahu Ta'ala, matundan nu puasa nin sia sa kanu kagilek sa Allahu Ta'ala, sa matag a nia upama na pila timan na mindududep bun entu ba i paganay antu, na da kandua-dua sa kanggalebek kanu langun nu kasuguan nu Allahu Ta'ala, kadsanggilasa kanu langun nu inisapal nin, kaparihala sa kanu manga paradu, sa upama na taliman a pusung sa mapia, endu upama na matalima nu taw sa mapia, endu upama na makapagingarap sa pahala, balas nu Allahu Ta'ala, endu makapagikhlas sekanin sia kanu langun nu manga simba nin sa Allahu Ta'ala, nu manga galebek nin, endu sanguy nin su kitab nu Allahu Ta'ala, a ya maitu na su Qur'an, endu tangkan nin su manga maksiat, endu manga haram, endu ilay nin su unga nu gilek sa Allahu Ta'ala, endu kadsipat nin sa kanu manga sipat nu manga taw a manga gilek sa Allahu Ta'ala, endu ya nin pakaten na su manga taw a manga gilek sa Allahu Ta'ala, endu manga mapia a manga taw na insya Allahu Ta'ala, na makadtulan, upama na kapamulan sekanin nu pedtalun a gilek sa Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na nauma su uras tanu nakasubla pan sa sakaminutus, na sa maya nia na mana bun su nagedam u, na pali ni schedule tanu nia sa kanu kuana kagina timbang a nia ba sa maya i pidtalu sa laki nu manga pagali tanu pegkapet sa kanu kuana, United, na nia ba Ramadan a nia na makamana-mana muhadara bu. Uway, maya ba. Dikena mana su kuan antu pangagi tanu sa upama na manga dua benal. Ugaid na insya Allahu Ta'ala, pagangatan ku i ngin i manga topic makabpun sa kanilan, insya Allahu Ta'ala. Na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, pebpayumanan tanu i pasampay nu Allahu Ta'ala su umul tanu sa namagan antu, ha? Sa mana, na san sa mana magabi den, na magan den na edsaul kanu den. Na nanggunia ti uman i isa sa mapia, kagina masla nia limu nu upama na Allahu Ta'ala sa pangenin tanu i kaganatan tanu Ramadan a nia na maampun su kangabaladusan tanu. Maampun su kangabaladusan tanu, kagina ped a kalugian nu taw a nakaludep sa lekanin su ulan-ulan nu Ramadan, na da maampun su kabaradusa nin. Na sulat nin su kabibiag u dua lukes i ina ama nin, na da maampun su kabaradusa nin sabap sa kanu limu nin kanu dua lukes i antu, su ina ama. Na nalabit su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salkanin, na da nin kasalawati, na langun antu ba na masla a kalugian, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu, na sia bu ba taman, pedsukuran ku su langun nu sekanu manga pagali ku, manga Bangsamoro, pendayuma san, sa kanu kapamakikineg nu kanu nia muhadara, taman kanu entain pan sa kanu entain a Bangsamoro, endu su manga pagali ku pedtanding sa kanu United, pamasan kanu Allahu Ta'ala, sia bu taman, bayumanay tanu bu sa kanu pada muhadara tanu, wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.